Chuki hola police station ke parlo Koilamati Arlong chingkin along ke damtang bo signify ingkoi ra sirkep arni le thota ehum itakar thanga dampar truck kachingkoi ke damtang bo signify ingkoi ra sirkep arni kangsam por phai ke thoma poralom Koilamati Arlong chingkin along itakar thanga dampar truck kachingkoi pinpur dame pining pen ningkan ingkoi thongkep aprang penta gari motor kachingkoi pen apran ke dam ver adim lo laso atowar adu ke kek arleng amat apong kachingkoi ahuni ke phower adim puthot ehum itakar thanga dampar chuki hola phc along ke thon damji pu ke dam boma hotsi arlong chingkin along adu ke kek along adang kang boba jo katewar un e pen chingkoi nanglo bangso hut ke thek ponlong atengke agari number plate ta ave lapen labangso motor ahem pu ahem ke golaghada sorpusi pangthek po labangso kachingkoi hut arengi so bangke thoma tuma phan tong sekot pen golaghada long an se ke langgia phan ponang birta ke tok boma hut kithi ke janga birta long pon pilang bonta ke rengji aphan ning ke the u e pusi adunga rai mone tum nang pachini dun Koilamati pen Samson ingti Karbiang long life